nggak sehat, tapi enak. Halo gengs, gue Ocha. Jadi video pertama gue di YouTube itu adalah video keyboard, yaitu Keychron K2. Ini adalah salah satu gadget yang gue punya, yang gue merasa sangat worth it untuk dibeli. Dan sampai sekarang keyboardnya juga masih bagus-bagus aja, nggak ada yang rusak-rusak gimana gitu. Dan gue juga baru sadar kalau sekarang keyboardnya itu kita bisa beli di Tokped, jadi nggak perlu bayar shipping lagi dari Cina. Jadi gue cuman mau bikin sebuah update soal keyboard gue ini. Gue kemarin baru aja beli keycaps dari brand yang namanya Pressplay ID, merek lokal yang gue baru tahu beberapa minggu lalu. Jadi mereka itu specialize di teknologi dan juga lifestyle. Jadi mereka ada barang-barang kayak keyboard dan mousepad, tapi juga ada jualan barang kayak dompet atau gantungan kunci kayak gitu. Mereka kemarin baru aja launch produk baru, yaitu keycaps. Kalau kalian bingung, keycaps itu adalah tombol-tombol mechanical keyboard yang kita bisa lepas pasang. Dan kebetulan mereka bikin kombinasi warna yang gue mau dari dulu. Gue awalnya udah ready untuk beli dari luar negeri dan bayar shipping yang lumayan mahal demi dapat color combination ini. Jadi the fact that ada merek lokal yang bikin juga, gue langsung beli nggak mikir panjang. Jadi inilah produknya. Jadi ini cuman keycapsnya aja ya, bukan keyboard yang baru. Kombinasi warna ini lumayan ingetin gue sama sniper di CSGO itu, yang orange, putih, hitam. Dan gue juga ngerasa ini ada vibe Deathstroke gitu, which is kebetulan salah satu karakter favorit gue dari DC Universe. Anyway, pemasangannya itu super simple. Sayangnya mereka nggak include alat pelepas keycapsnya. Ini untungnya aja gue udah punya, tapi menurut gue mestinya mereka include aja sih, karena siapa tahu banyak orang nggak punya alat ini. Karena ada beberapa mechanical keyboard yang susah banget untuk dicabut pakai tangan doang. Oke, jadi keycapsnya itu bakal fit ke cherry switches, atau untuk lebih gampang kalian lihat aja keyboard kalian itu tanda plus atau bukan. Kalau plus berarti bisa pakai keyboard ini. Obviously ini cuma untuk mechanical keyboard, jadi kalau kalian punya keyboard yang biasa, nggak bakal bisa. Sebelum kalian beli, kalian coba make sure aja keyboard kalian itu Cherry MX switches, karena ada beberapa keyboard yang baru-baru ini, terutama dari Logitech atau dari Razer gitu, mereka mechanical switch tapi udah nggak pakai Cherry MX switch lagi. Jadi nggak semua mechanical keyboard itu sama. Jadi sebelum kalian beli, make sure aja keyboard kalian itu bisa. Oke, untuk kualitas keycapsnya sendiri, gue sih rasain bahannya itu lebih kasar daripada yang gue biasa pakai. Dan somehow kasarnya itu bikin kerasa ini less premium, in my opinion. Kalau kita rasa-rasain emang kerasa, tapi kalau pas kita lagi ketik dan kita nggak mencoba untuk ngeraba-raba keyboardnya, kita fokus aja dengan apa yang kita kerjain, rasanya itu jadi hilang sih. Gue bahkan coba ketik sebelah-sebelahan kayak gini, dan jujur aja gue nggak bisa rasain bedanya apa. Tapi emang kalau kita raba satu-satu, dia mulai kerasa perbedaannya. Keycapsnya juga udah anti minyak, jadi kalau kalian misalnya tangannya kotor abis pegang muka atau rambut yang berminyak, minyaknya nggak bakal terlalu nempel di keycapsnya. Kalian bisa lihat contoh di sini di bahan. Masih rekam kan? Oh, oke. Kalian bisa lihat di frame keyboardnya, which is bahan yang nggak tahan minyak, itu kelihatan jauh lebih berminyak daripada keycapsnya. Kalau kalian lihat deket-deket gini ya, kelihatan sih ada bekas kotoran gitu, tapi tinggal dilap aja. Oke, kalau kalian pakai keyboard kayak gua, ini Keychron K2, ada beberapa hal yang kalian harus waspada. Yang pertama, tombol Shift, Alt, Fn, dan Control yang di sebelah kanan itu nggak bisa fit. Bentuknya kegedean. Ini mungkin lumayan bad news ya untuk kalian yang punya Keychron K2 juga dan pengen beli keycaps ini. Tapi sebenarnya ada solusi. Karena keycaps yang original dari Keychron itu warnanya hampir sama dengan keycaps yang dari Pressplay, gue jadinya tetap pakai keycaps yang dari Keychron ya untuk 4 tombol ini. I mean, dari jauh nggak kelihatan kan bedanya. Ya, ini technically problemnya bisa di-solve, tapi dengan cara yang kurang cantik aja. Yang kedua, function keys di Keychron itu kita tahu ada function lain, seperti volume up and down, play pause, adjust brightness, dan lain-lain. Nah, di keycaps Pressplay ini, tombol F-nya itu nggak ada indikasi apa-apa. Jadi ya, kita harus hafal aja sih tombol apa itu buat yang mana. Mungkin untuk kalian, mungkin ini big deal, apalagi kalau kalian sering banget pakai. Tapi buat gue rela sacrifice-in itu demi dapat kombinasi warna ini. Yang ketiga, tombol home, page up, page down, dan juga delete. Mereka agak lain sendiri. Jadi makanya kalau kalian notice,
Di bagian sini gua pakai keycaps yang blank. Untungnya aja mereka ada provide blank keycaps. Mereka provide 4. Karena kalau gua pakai keycaps yang seharusnya gua pakai, itu jadi ada yang lebih pendek dan ada yang lebih tinggi. Jadi nggak simetris. Contohnya, tombol home lebih tinggi dari yang semua. Tombol delete somehow kependekan. Karena ada naik turunnya gitu, gue jadi pakai keycaps yang blank. Jadi sekarang mereka udah lumayan rata, dan untungnya karena gue jarang pakai tombol ini juga jadinya gue nggak permasalahkan. Yang keempat, keycaps ini itu nggak support backlight. Nah, ini gue udah tahu karena gue juga udah ngobrol sama adminnya. Jadi gue pas beli, gue udah relain, ya udah deh nggak usah pakai backlight. Tapi setelah gue pasang, gue coba nyalain backlightnya dan ternyata masih bisa gitu. Walaupun sekarang huruf-hurufnya nggak nyala, tapi at least di samping-sampingnya itu masih ada glow-nya. Jadi gue rasa kayak, oh masih bisa aja sih, oke juga. Yang gue nggak sadar, kalau kita pas gelap-gelap, which gue suka kerja kalau gelap-gelap, itu nyalanya jadi jelek banget sih. Gue nggak tahu di kamera itu dapat atau enggak, tapi beneran itu jadi jelek banget. Jadi ya solusinya tinggal dimatiin aja backlightnya. Oke, jadi itu adalah hal-hal yang kalian harus perhatiin kalau kalian pakai keyboard ini juga dan kepengen beli. Oke, selebihnya kita dapat tombol pengganti Windows button yang ada logo mereka. Gue sih tetap pakai tombol Windows biasa. Tapi ya, it's a nice touch. Mereka include something kayak gini. Yang gue bingung itu adalah kenapa warna putihnya beda dengan putih yang lain. Menurut gue sih jadi malah aneh ya. Tapi, it is what it is. Dan ini juga support sampai full size keyboard. Jadi itu maksudnya dapat numpadnya juga. Jadi gue rasa kalau keyboard kalian itu full size, kalian nggak bakal dapetin masalah-masalah yang gue dapetin dengan keyboard gue. Karena yang mereka kasih itu memang size standar untuk keyboard-keyboard di luar sana. Sedangkan keyboard gue itu memang lebih ke custom made, dia unik sendiri. Jadi kalau kalian misalnya punya keyboard yang bisa dibilang custom made juga, yang keycapsnya beda dengan keyboard-keyboard yang lain, kemungkinan kalian juga bakal dapetin masalah yang gue dapetin. Gue nggak ada rasain perbedaan suara sih di antara pakai keycaps yang ini dengan keycaps yang original dari Keychron. Tapi ya, coba kalian denger aja. Gue by the way pakai brown switch, jadi ini sound testnya. Untuk pemilihan fontnya, gua rasa ini lebih kayak industrial gitu, lebih macho. Sedangkan keycaps yang dari Keychron itu, gua rasa itu lebih kalem. Menurut gua sih ini balik lagi ke preference orang masing-masing. Untuk gua sih, gua nggak ada masalah dengan dua-duanya. Oke, jadi itu aja sih sebenarnya. Nothing much to say. Gue cuma seneng aja akhirnya gue bisa dapetin warna yang gue dari dulu mau. Ya, walaupun ada beberapa kekurangan yang gue mention tadi, tapi gue rela demi mendapatkan kombinasi warna ini. Jadi ingat kalau kalian pakai Keychron K2 juga dan pengen banget sama warna ini, sebenarnya bisa-bisa aja, tapi ya take note aja ada beberapa hal yang kalian harus sacrifice. Bisa aja yang warna hitam kalian pakai Keychron punya, cuman pakai yang putih dan oranye. Terserah kalian sih. Tapi selebihnya kalau keyboard kalian itu keyboard yang standar, gua rasa sih nggak bakal ada masalah. Oke, itu aja dari gua. Gua overall seneng banget sama desain yang baru ini. Gua serasa kayak punya keyboard baru. Mereka juga ada warna lain selain warna ini. Gue bakal taruh link pembeliannya di bawah. Dan harganya itu Rp269.000. Oke, itu aja dari gua. Kalau kalian suka videonya, boleh kasih like dan juga subscribe. Thank you udah nonton.